Tandus s'atra dì eus cumentzau a a biri e a fueddai de cumenti si podit pratziri in dialetus sa Sardinna. Eus nau, si s'arregodais, chi non totu is dialetus o is pralladas chi si chi si fueddant in s'isula nostra funt fueddadas sarda, ca ddu scieis totus S'Alighera chi est catalana, ddu scieis Sant'Antiogu e, no Sant'Antiogu, Calasetta e Carloforte chi allegant su dialetu genovesu. Su gadduresu, chi est unu dialetu corsicanu, e duncas est unu dialetu italianu, a sa fini, concruendi, e b'est custu casu, custa custa chistioni unu pagu istrana de su de su tataresu, chi est una una spètzia de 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 dialetu mistu, si podit nai, no est bellu e no est mancu giustu a ddu nai aici, ma po si cumprendi, est unu dialetu a fundamenta italiana, sa strutura, sa morfologia, s'articulu, e pro meda pro meda bortas fintzas in sa sintassi, ma tenit una fonetica de de contatto, po ddu nai, ca ammisturat lègiu, e una vocabolàriu, is allegas, is fueddus, is paràulas funt partis partis in italianu e partis funt fueddus sardus o ispagnolus issus puru, ca is ispagnolus funt stètius inguni puru. Su restu, s'arrestu, est dialetu sardu, est limba sarda e ddu bieis geograficamente cumenti apu, cumenti deu creu chi chi si potzat spratziri in limbas e dialetus sa Sardinna. Quindi duncas bieis is pralladas chi non funt sardas, Gaddura, Tàtari, S'Alighera, Calasetta e Carloforte. Totu s'arrestu, fia nendi, est limba sarda. Limba sarda chi perou, ddu scieis bois, est spratzia in pralladas diversas. Non teneus, non eus mai tentu, ma carchi cosa, carchi ecetzioni si dda depu nai a pusti, una lingua unita, una limba, una lingua unitaria in sa Sardinna. Totus fueddaus cada unu a manera sua. E duncas su problema po is linguistas Est stètiu e est ancora cantus dialetus podeus sceberai a in intru de sa limba sarda, de sa lingua sarda. Eus fatu, e dd'apu nau deu puru in custu, custas paginas chi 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 si lassu, si ddas lassu poi si est unu pagu e girat, si dda 'olis legi est unu pagu strollica, ma insoma si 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 s'agradat a dda ligi si dda copiais, si dda fotocopiais e dda lassu po bosatrus. Canti funt, eus brullau unu pagu s'atera dì, ma brullando in su seriu, che podiat essi dus, cabu 'e suta e cabu 'e basciu, bogada in fora Gaddura e Tatari, o trexentucincuanta, totu is comunis sardus bogaus cussus chi chi no allegant sardu, chi no fueddant sardu, trexentucincuanta, trexentusessanta cantu ant essi. E dogna manera podit essi giusta puru, antzis, eus nau chi in meda biddas si cambiai de una de unu tretu a s'atru, de unu cuartieri, cumenti si podit nai, de unu rione a s'atru, podeis agatai carchi diferentzia. Ma bieus chi est sentidu de totus, unu unu sciri spratziu de totus, chi b'est una diferèntzia manna e primàrgia a intru de is pralladas de cabu 'e suta, non nau Campidanu, ca no est sceti su Campidanu, est totu sa metadi, su mesu meridionali de sa Sardigna e pralladas, dialetus de cabu 'e susu, chi est sa diferèntzia fondamentali, podeus nai. Is linguistas de àtera dì, a cumintzai de su mastru mannu Wagner, aiant spratziu, e giai Campus innanti de issu, unu linguista sardu de chi insoma chi aiat publicau custa cosa, si non mi sballu, in su millenoixentuunu, prus de cent'annus fait, Aiant spratziu spratziu sa sa Sardinna, posta a banda sa chistioni de su gadduresu ca est stetia una chistioni, ma immoi s'est s'est issorvia, in tres areas, cumenti si narat, cussorgias mannas. de fondamentu, su campidanesu, asuta, su logudoresu e su nugoresu, e su nugoresu. Chi non bolit nai sa sa Brabaxa, eh, candu naraus su dialetu o s'area linguistica nugoresa no est sa Brabaxa, eh, ma ddu bieis innoi cument'est, unu, su dialetu numeru unu, ca sa sa parti de basciu de sa Brabaxa andat impari, mancai tengiat diferentzias, cun su campidanesu, at meda meda tretus in impari, spratzius cun su campidanesu. Ma s'est nau chi su sardu est una lingua antiga e, cumenti narant is linguistas, conservativa. E conservativa prus ca totu in Cabesusu e prus ca totu ancora in s'area nugoresa. Podit essi fintzas aici, ma sa chistioni no est aici sintzilla, a bisu miu. Ca tretus antigus, e prus antigus che in su Cabesusu, ndi teneus in Campidanu, ma bollu aberri una, una parentesi, una un'inciso. No est che una limba conservativa sia siat mellus de una limba chi no est conservativa. Totu teneus custa custa bibirrina in conca, custa matana in conca, ca de sa limba pura, de sa lingua Sa lingua pura no est mellus de una lingua chi no est pura. Candu mi nant custas cosas, a bortas alleghendi innoi e innedda, e ma sa nostra est una lingua pura, e deu dd'arrespundu sempri, castiai ca in Europa, e podeus nai in su mundu, is linguas prus burdas e bastascias funt sa cussas chi funt dominendi immoi. Si una lingua burda cumenti s'ingresu, chi tenit una base germanica, Cun, cumenti si podit nai, cun aporti, cumenti si podit nai? Aotingius. Eh? Aotingius. No, no aporti, aporti. No, no, aporti. Aporti cun cun intradas, eh, cun intradas. Cun intradas de su latinu, cun intradas de sa de sa lingua antiga de i Celti, cun intradas de frantzesu, Prus burdu de aici? E su frantzesu? Una base latina, cun intradas de is Galli antigus, cun intradas germanicas e ateras puru, italianas puru, bi nd'at, quindi est sa lingua pura. Custu non bolit nai chi sa lingua non depit essi correta candu candu depit essi correta e scrita beni, ma sa lingua pura no esistit, e che noi si dd'ant si ddu seus fatu nosu e is strangius si dd'ant postu in conca, ah is sardi cumenti funt purus antigus, po is turistas. Ma nau custu, est dificili a nai cali siat sa limba antiga e poita est stetia custa diferentzia. Deu creu che meda meda tretus campidanesus funt prus antigus de is de Cabesusu. E creu ca sa diferentzia manna diat essere istetia, podit essi istetia in sa diferentzia de latinizatzione de s'isula, ca innanti non si parlat latinu, si est una unu problema abertu ancora, eh, no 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 issorviu, non risolto, cumenti est stetia a beru a beru la latinizatzione non sceti in Sardinna, ma in dogna parti. Meda pensant chi sa latinizatzione a livello di massa, a pari de massa, a pari massivu, s'est compria a pusti de sa cristianizatzione de sa Romagna. Custu non bolit nai ca non si fueddat latinu, si fueddat latinu ma chini ddu fueddat? Is mercantis, is funtzionarius, is chi teniant manera de tenni scambiu cun Roma, mancai a su pari basciu, ma teniant interessu e mancai apretu de de fueddai latinu. Ma cumenti si iat a nai ogi, a livello di massa, totu cantus, podit essi, non si non si ddu seu nendi cun cun seguridadi, ca non dda tengiu custa siguresa, ma podit essi ca est stetia fata in cun sa cristianizatzioni. Cioè cumenti est andada sa. Socializatzione in lingua latina de sa Sardinna. E a mei mi benit de pentzai ca mentras ca in Campidanu b'aiat una smanada de genti iscraa, serva, schiavi, innantis punicus, cartaginesus e pustis romanizaus, chi, bolli o non bolli, iant imparau unu pagu de latinu e unu latinu antigu, mentres ca in is cussorgias prus de monti, e mancai in Cabesusu, ant imparau su latinu, a livellu di massa sempre, prus a tardu. Duncas, unu latinu chi est stètiu de una banda unu pagu prus modernu e de una banda unu pagu prus, cumenti podeus nai, scolastico, chi no at fatu mestura cun sa lingua chi allegant innantis. Allora, giai beru, si dice, sa sa parti prus antiga comente lingua est sa parti de Cabesusu, est su sentidu comuni, mi seis cumprendendi, chi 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 teneus totus, e ca fintzas a Wagner, no, comente si fiat narendi, pentzat aici. Ma pentzai certas cosas Pensai a sa, comente si pronunciat sa ella. Campidanu dda pronunciaus cun sa bi, sabi, meba, o mancai cun sa erra, in certas in certas biddas, no? Santa, no, acanta Sant'Andria si andais in Gerrei, boh, a sa San Nicola, a Villas, ah? Santu Basili, eh, San Nicolò, eh, Sari, Mera, eh, ma fintzas in Cuartu e in in Pauli, Monserratu, eh, a su mancu is becius fueddant aici, e deu creu chi fintzas in Sinnia pronunciant aici, mancai non si praxat. E si nau poita. Bene, non bollu fai unu discursu dificili, ma po tenni custus fonemi, questi suoni, e sa B o sa R po dd'incrutzai, bisongiat de partiri, tocat a partiri de una pronuncia latina cumenti nant vela di elle velare, e teneis in conca cumenti si narat Su lumene 'e su Papa de de innanti, Wojtyła, Wojtyla, e no est Wojtyla come lo pronunciat, Wojtyła, eh? Ma podeis tenni lassendi in paxi su Papa in sa gloria sua, pensai cumenti pronunciant certi casteddaius bastascius, popolari, Me lo dai il sale? Con una elle un po' tirata indietro, no? Unu pagu sa limba, sa lingua si nci dd'ant unu pagu, eh vede che sa dottoressa est arriendi. E gai aici est, est sa pronuncia unu pagu casteddaia populari. Daniela, passami il sale. Una elle velare, sa elle antiga. Mentras ca in Cabesusu pronuntziant una elle cumenti in italianu, Daniele passami il sale o passami su passami su sale, eh, o sa mela, cun una elle dentale. O sa ella prus antiga fiat custa velare, chi est abarrada innoi, dda tenint is catalanus e dda tenint is portughesus. Sa elle dentale est sempre latina, ma de una latinidadi de apusti, de sa decadèntzia, naraus aici, de sa de s'epoca prus trada. Pensai un'atera cosa, in Campidanu si a una esse ddi poneus e ddi sighit una atera consonanti, scola, steddu, ita podit essi, scusa, studiare, iscriere, scriere, podeus ponni una i innanti, iscriere, iscola, isteddu, però est, cumenti si iat a nai, non est obligatoriu, est facoltativo, cumenti si narat. In Cabesusu est obligatoriu. Allora b'est stetia una periodu de su latinu innoi custa obligatoriedade, custu obbligu, naraus obbligu, no est obbligu de legge, ma insoma, così aici fiat sa lingua, Est stètiu fatu e aici est e aici est in Ispagna e aici est in Frantza, escuela, estudiar, estudiante, eccetera. Étoile, che est sempre stella. Una cosa prus trada. Mentras ca in Campidanu, o mellus in totu sa parti bàscia asuta de sa Sardinna, teneus custa vocali chi poneus innanti a una erre, una erra, arrosa, arriu, arrùbiu, arrosàriu, arresai, ita dimòniu, insoma, arrei o urrei. Antzis, in meda cussòrgias prus istesiadas, prus marginate geograficamente, cumenti in Ollastra, in Brabaxa de Bàsciu, custa vocali càmbiat a segunda de sa vocali chi sighit, allora, orrosa, erriu, eh, eritzu, eh, arritzoni in Campidanu, eh, che est sa manera antiga e custu adiritura, si est beru sa cosa, cumenti pentzant medas e deu pentzu aici cun issus, custa custu piessignu, custu tretu foneticu, benit adiritura de sa prallada antiga prelatina, dda tenint i baschi, eh, po si nai. Beni. E duncas prus antigu su campidanesu po custu. Pensai un'atera cosa. Su pronomini personali atono, cioè senza s'acentu, chi s'appoggiat, si s'appoggiat, come si podit nai s'appoggiat? Nemmiddu, appoggiarsi. S'acotzat. Beni, s'acotzat. Est unu pagu rusticu nai s'acotzat, ma insoma s'acotzat, s'acotzat a a sa paraula chi tenit s'acentu, eh, comente ddu, eh, ddu fatzu, eh, fadiddu, eh, ddi naru, eh, narasiddu, eh, narasiddi, eh, o naraddi, d. Cun una cun una D comente si narat cacuminale, d. Mentras ca in Cabesusu custu articulu, o custu pronomine, scusai, est lu, lu naro, li naro, eh, lu lu fatto, lo faccio, eh, lis apo dau, gli ho dato, cun una elle sola. Su campidanesu, si tenit custa d, bolit nai ca at cunservau sa doppia d, perché, sa doppia ella, scusai, ca ddu scideis totu ca custa d particulari, pronuntziada de su sardu, e fiat una doppia ella de su latinu, no? Caballu, cuaddu, eh? Sella, sedda, eh? E duncas illum, in latino, Nd'est arruta sceti sa i e mancu sempiri, ca si pigais is documentus antigus nc'est, e fintzas a oi, in certas pralladas prus prus rusticas, b'est sa i, eh, i is dd'apu nau, eh. Si pigais Lobina, chi est unu poeta bellu e mannu, ddu connosceis? Benvenuto Lobina, bellu che propriu corali Dd'imperat, magari non ddu scriit cumenti si depit scriri, ma insoma, si ddu podeus perdonai pro sa mannesa e sa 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 conca intelligente chi teniat. Duncas unu fatu prus antigu chi non su su logudoresu. E fintzas is cosas chi funt is antigas, is in Cabesusu narant chentu, narant chervu, narant, ita potzu nai, chilivru, ddu scieis ita est su chilivru? No. No, qualche su xiliru, su giubiru, s'ataciu. Chilivru, cumenti narat muzere mia, su chilivru. Naran chinta e no cinta, naran o chintorza, naran paghe, lughe, pache, luche, nuche, cussa C cumenti fiat pronunciada in sa latinidade antiga, ca is latinus, ddu scieis fortzis, non narant Cicerone, narant Chicherone, eh, non Cesar, ma Chesar. Cumenti in tedescu est su Kaiser, il Kaiser, eh, po nai. Non era cella, ma fiat chella o che, eh. E duncas nant, e beh, ma su sardu at cunservau, at cunservau su sa manera antiga de fueddai su latinu, dd'at tenta, dd'at intrada e dd'at mantènnia. A me est che is campidanesus narant centu e luxi e paxi e cinta e cant'aturu e ciliru, poita ca si funt cumenti avetzaus, avesaus a s'italianidadi. A mei custa cosa. Non mi torrat a contu totu cantu beni beni e potzu pentzai, est sceti unu pentzamentu, un'ipotesi, cumenti si narat, chi no est tantu chi issus ant conservau e nosatrus bastàscius si seus imburdaus cun is atrus, nosatrus in bàsciu, deu mi pòngiu de cabu 'e suta, mancai tengia carchi raixina e intradura in cabu 'e susu Issus ant mantènniu cumenti fiat innanti e is campidanesus ant imburdau, corrotto, come si dice, imbrutau, mancai calincunu pentzat, sa lingua. No est aici, deu pentzu chi siat fintzas a ingunis unu latinu prus tradu e scolastico, ca narri chentu fiat sa pronuncia giusta, scolastica e bona, narri centu, chi fiat sa pronuncia populari de is latinus, Est intrada in Campidanu, ma non cun is italianus, ma cun sa ladinidade etotu. Custa est, poi est giai beru ca sa parte 'e basciu at cumenti si narat dirvilupau diversamenti e mancai, cumenti si narat, innovato, at annovau, si podit nai annovau, boh, non ddu sciu, at annovau sa lingua, giai beru, ma no est che totu cussu chi est de cabu 'e susu siat prus antigu de su chi est cabu 'e basciu. Naraus chi est, po primu, una latinizatzione diversa, de momentus diversus e de momentus chi non non sceti diversus poita unu est innanti e unu est a pustis, ma diversus cumenti si podit nai, cumenti sociolinguistica. Is cabesusesus, candu su latinu est diventau di massa, ant imparau, a livello di massa, non è che prima non ci fosse il latino, non lo sapesse nessuno, ma quando è diventato di massa, ant imparau chi su latinu tardu est scolastico. Quindi de una de una banda teniat tretus innovativos, annovaus, e de una banda cussus tretus chi chi funt conservativos, no est chi funt conservativos antigus, mantennius, ma fiant tretus de sa lingua bona, de sa lingua bona, ca nai chentu fiat mellus ca nai centu, ca chentu est sa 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 manera giusta, corretta, eccetera eccetera. Ecco, custa est sa prima pratzidura. Innoi si pigais sa sa su follu, su follitu noighentuotu, noixentuotu, bieis una pariga de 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 cumenti si narat, de improddu, de imbròlliu, de de impìrigu. Com'est chi si narat sa matassa in sardu? La matassa. Dai, is feminas chi ddu scint de prus, cumenti si narat sa matassa in sardu? La matassa. Ah? No, no il gomito, la matassa. No, non la matassa, quella della lana. Mm. No, c'è sa... Cumenti siat, giai m'eis cumprendiu, un'imbròlliu de lìnias. Una, una pariga 'e lìnias, unu pagu a imbròlliu, unu pagu... E va bene, no importat, già, già, già dd'eus... Eh? Trobeddada, ecco, trobeddada, ecco, sì. Imbrolliada, trobeddada, giustu, atropelliada. Una matassa atropelliada. E bieis de is numereddus puru, si ddu sighis. Dogna linea, e deu dd'apu circau de si ponni dogna tanti su numereddu po nai cali linea est, no, se no s'imbrollat unu, est cumenti una lacana de unu fenomenu. Si pigais sa sa linea unu, siamo in tema di di musica etnica, si pigais sa sa linea unu po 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 nai, dda bieis cuminciat a pagu subra de Aristanis e sighit ddu bieis a Sorgono, Tonara e arribat a Urzulei, a subra de Baunei Urzulei. Cussa est sa linea chi marcat sa lacana de sa banda innoi si narat Chentu o Luche a nord e da sa cussorgia, da su territoriu innoi si narat Centu o Luxi o Lugi. Si pigais po po esempiu sa linea dus, chi est unu pagu prus in artu, asuba de Narbolia, e dda sighis. E poi calat unu pagu a basciu, a suta de Meana, de Ollastra Simaghis, de Meana, e arribat a pagu subra de Lotzorai. Cussa est sa linea chi marcat sa làcana de is logus innui si narat Bellos Bellos Frores da su logu de basciu de sa Bellus Froris. E così e aici podeis sighiri innanti, non si dda segnu tota tota canta. Ma ecco est importanti mancai ecco sa sa linea seti bieis inghitzat issa puru a subra de Narbolia e sighit dereta subra de Busachi, de Sorgono e andat fintzas fintzas poi poi calat issa puru a Lotzorai. Custa est sa linea innui s'articulu plurale est is, is ominis e is feminas, mentras chi a subra, a nord de cussa linea, si narat sos omines e sas feminas. E sighinde aici. B'est fintzas sa linea de ddu, ddu fatzu e lu fatto, chi innoi non nc'est, non dd'apu sinnada, ca fia piticheddu ancora e non mi ndi seu acatau candu apu iscritu custa cosa, ma est una linea chi andat pari pari cun sa linea tresi, dda bieis innoi, chi est unu pagu prus in artu, tresi o o catru A, chi pigat totu s'area de sa de sa de s'Arborea, eh e poi furriat a basciu asuta de Talana. Cussa est sa linea innoi si narat putzu e non putu, innoi si narat atta e no atza, innoi si narat atza a basciu e atta subra, e innoi si narat ddu fatto e ddi naro a suta e lu fago e li naro a subra. Cumenti bieis, si ndi pigais medas atrus de piessignus, de tretus, unu cunfine, una làcana de dialetus non nc'est. Innoi cumentzat su logudoresu, si andaus de de Casteddu andandi a susu, o si cheris, si si andais de Tàtari sa po cali si siat via a bia de basciu, a bia de Campidanu, innoi che cumentzat su campidanesu, chi mi ddu narat? Non nc'est una risposta. Non nc'est. Poita bieis chi chentu centu est una linea, frores bellus est un'atera linea, is feminas sas feminas est un'atera linea ancora, no? Bieis. Però bieis puru chi po cantu custas lacanas, custas lineas de lacana non, comente si narat, non non funt a pari s'una cun s'atera, non si sovrappongono, so per dirla in italiano, non coincidono, però, però, tenint un'andongiu totu cantas chi marcat una zona suta e una zona bassu, basciu, ant un'andamentu, un'andongiu chi andat de ocidente a oriente e prus o mancu si stendiant, si stendiant, si distendono, a mesu de s'isula, prus o mancu, prus o mancu. Eh? Una bella bascia. Una bella bascia. Custu no est una cosa particulari. Salude a totus. Salude a fustei. No est unu unu piessignu o una particularidade, una stramberia, eh, unu strollochimini de sa Sardigna. Est aici de dogna parti de su mundu. Innoi ci funt dialetus, una làcana neta non b'est mai, non b'est mai in dialetologia. Su chi nant is linguistas ci sono fasci di isoglosse, le isoglosse funt custas làcanas chi seu nendi, no? Come ci sono le isoipse, le isobate, eccetera eccetera, ci funt le isoglosse po is linguistas, per la geografia linguistica. E duncas una una làcana neta de unu dialetu a un'àteru non dd'agatais mai, ne in Sardigna ne in aterue. Ma podeis totu a su prus agatai un fascio di isoglosse che si cracant, si addensano, sighindi un'andongiu di massima, est ovest e duncas pratzint s'isula, in su casu nostru, in duas metadis. A nai poita si funt stendiadas aici est dificili a ddu nai, poita fortzas fortzis funt su chi nant le due Sardegne eterne, sa Sardinna agricola e sa Sardinna pastorali. Certu est ca est custa una cosa bella, ma no est una novidadi po is linguistas, ca is linguistas ddu scint benissimu, non sceti in Sardigna ma dogna banda, in totue, si narat in Campidanu totue, no, dovunque, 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 dogna logu, dogna logu. Chi meda bortas custas làcanas linguìsticas funt a pari, si ponint una subra s'atra, de is antigas làcanas polìticas, non totus e non sèmpiri, ma meda bortas eja. Si bosatrus pentzais a sa làcana linguìstica chi pratzit a su mancu de banda de ocidente, su tretu de ocidente de custa lìnia de làcana, sa metadi putzu de sa metadi putu, sa metadi atza de sa metadi ata, eis a biri, si pigais una cartina geografica, storico-geografica de sa Sardigna antiga, de medievale, chi andat pari pari, netu netu, cun sa làcana giudicale de sa giudigau de Arborea cun su giudigau de Torres. De manera inversa, si pigais sa làcana chelu contra celu, custa 'orta però de sa banda orientale, in Ollastra, eis a biri chi E dda cunfrontais cun d'una cartina storico-geografica antiga medievale giudicale, chi custa làcana linguìstica andat a pitzu, pari pari, netu netu, cun sa làcana de su giudigadu de Casteddu a bàsciu e de su giudigadu de Gallura in artu. E podeus, potzu fai fintzas àteras, ia podi, mancu mi nd'arregordu totus, carchi àteru esèmpiu, non sceti de làcana de giudigau a giudigau, ma fintzas adiritura de curatoria. Sa curatoria ddu scieis it'est, ddu scieis it'est, sa curatoria e su giudigau fiat pratziu amministrativamente in curatorie, comente nai is provìncias, su giudigau fiat su rennu, eh, catru rennus, catru giudigadus, e cada unu de custu catru fiat pratziu, dividiu, in curatorie, cioè in distretti amministrativi, diremmo, insoma, più o meno, ecco. E bi fiat su curadori, dd'eis bistu fintzas in cussus documentus chi chi cussus documentus chi eus lìgiu s'atera dì. E duncas, meda bortas est su fatu polìticu o amministrativu chi sinnat una làcana, cumenti a nai unu fenomenu linguisticu si stendiat, si stesiat, fintzas a innui agatat o unu confine geograficu forti, mancai un'arriu mannu, mancai unu monti dificili de passai a s'atera parti, podint essi fatus etnicu-antropologici, podint essi fatus politici, duncas su confine, sa lacana giudicale, meda bortas at sinnau su confine e s'Ollastra faiat parti de su giudigadu de Casteddu, mancai fiat una una terra brabaxina e po meda po meda tretus e po meda cosas oi etotu est una cussòrgia brabaxina, Dogna manera fia in su giudigadu de Casteddu. B'est unu logu manneddu innoi custa matassa abarrat trobeddada e non sighit is làcanas, o non mi parit chi sigat is làcanas giudicalis, e custu chi deu, cumenti si narat, sa brenti moddi, il ventre molle si dice in italiano, de sa Sardinna. Chi est sa zona de su Mandrolisai, de sa Brabaxa de Bassu, eccetera eccetera. Poita ca is confinis, is làcanas chi connosceus immoi e torraus a costruiri, a fraigai, con la ricerca storica, funt làcanas de candu teneus documentus, ma bai circa ita est sutzediu in tempus antigus. Bai circa. E duncas cantu funt is dialetus sardus? Apu nau s'atra dì chi non si podint contai is dialetus cumenti si contant is arregiolas innoi o is ominis e is feminas chi si chi seu chi seus innoi, unu dus tres catru cincu ses e podis donai nomini e cognomini e sambenadu a cada unu de nosatrus no? Eh. No est aici. Poita si andaus a circai tretus diferentis, ndi circaus, ndi agataus cantu ndi 'oleus. Intzandus, cumenti si narat, bisongiat a si donai unu criterio, una regula, una ratio, per dirla difficile, facciamo in latino, una ratio. E custu no est una cosa agataus aici, deu mi seu Mantenniu a s'antigu totu sommau, cun d'una diferentzia sceti. De is tresi dialetus posta a banda su chi no est sardu in Sardinna, Tàtari, Gaddura, Carloforte e S'Alighera, posta a banda custa custa cussòrgias, custa custas territorius.